nsfld i tannayt n tmɣart. Ɣikad nit ɣassa tlla didnɣ yat tmdyazt, yat tmdyazt lli d-yuckan ɣ Tuggugt. Tamdyazt-a tga yat tmɣart lli ittaran amarg, ad tara timdyazin. Tamdyazt-a tfka tafuɣla bahra ggutn i tnḍamt tamaziɣt. Ɣilad ra nfk yan mnnaw tusdadin i ultmatnɣ Faṭima Murcid Wakrim lli ityawssan s tmdyazt Taẓnẓart ɣ mnnawt tmdyazin. Ar nṭalab ɣ ultmatnɣ ad aɣ tlkm tawrirt a tmɣarin i ultmatun tamɣart. Rrc a irgazn i tmɣart. Hati yan wass is tgrm. Ljumhur ugdud n Txjijt, nra gitun ɣassa ag yan wass lli rad ifl yat tyafut d yat tfuɣla ggutn i Txjijt. Hati tamsmunt n ulmuggar n tini tga lmjhud bahra ggutn afad ad tẓrim ɣ usggwas-a tawala-ya tis 12 ɣ twaliwin n ulmuggar n tini ɣ wakal-nnun. Ayyuz nnun, nacku-d timdyazin. Tanmmirt. Uẓriɣ ka sslam i imṛebban d lkmt isutar lli d igan tubbas afad d umussu-yad ad gin mklli riɣ. Sslam-inu i kullu mad ɣid imaqqarn. Tarzift-inu i ulmuqqar-ad tga-tt yat tmdyazt giɣ ad ttwasaɣ Turtit iḥadan asif. Usiḥ ka lqndil, usiḥ ka lqndil, ssutl-d sik tiqbilin. Ɣilliɣ k-inn ufiḥ ay ayyur, ar k-nsers g awraɣ. Usiḥ ka lqndil, ssutl-d sik tiqbilin, ɣilliɣ k-inn ufiḥ ay ayyur, ar k-nsers g awraɣ. Ɣinn aɣ inn ufiḥ taxjijt, asmrɣ as-d-utnt, fkint tifawin i wakal, ku yan iẓra-tnt. Ɣinn aɣ inn ufiḥ taxjijt, asmrɣ as-d-utnt, fkint tifawin i wakal, ku yan iẓra-tnt. Ajjig a tgit ḥ tuẓẓumt, issutl wasif. Idrarn ɛlanin ad am ḥukan issutln. Idrarn ɛlanin ad am ḥukan issutln, sellmḥ fell-awn ay ayt tmazirt, sslam-inu ḥerran. Sellmḥ fell-awn ay ayt tmazirt, sslam-inu ḥerran, ula laḥbab lli ddarn uk ifreḥ nsreḥ. Tiqbilin s lmiɛad, almuggar ad d-ufiḥ. Turtit iḥadan asif, ad ra tnt-ẓuraḥ, ad ẓreḥ zzin lli knt isswan a tuzunin. Turtit iḥadan asif, ad ra tnt-ẓuraḥ, ad ẓreḥ zzin lli knt isswan a tuzunin, irẓem-d i waddad ṣṣayan tiqqent idukin. Irẓem-d i waddad ṣṣayan tiqqent idukin, ar knt isusuy, ar iqqan s tmijja iḍerfan. Igru taqqayin, inna berrka ḍḍif darnḥ. Igru taqqayin, inna berrka ḍḍif darnḥ, ig-d afus, nsmd lɣerḍ aṭṭan ur ɣaman. Yan d ur ikkan taxjijt, ay iẓer lhawa d waman. Iẓri ɛeccaq n watay, d lɛelk iɣ d-iters. D lluz, uskri d lgergay, iɣmun d watay, d waman jjanin, ntan d lbxur ihbelyan. Is txjijt, is txjijt ay s lɛaql lḥrarat. Is txjijt Irgazn s ugrrin ad anɣ ukan issutln, id bu ssiɛraf illa ddrk tili lemɛawn, aslam inu i Imaziɣn lli ḥurranin. Si Ɛebdullah, dadda Ɛebdullah gan anmɣur. Si Ɛebdullah ad nmyassan, anmɣur, arra laṣl gan anazur, ginaɣ asatur ɣ lmatḥaf n tayyuga n tiqburin. Arra laṣl gan anazur, ginaɣ asatur ɣ lmatḥaf n tayyuga, tinmal n tiqburin, ismun arratn n tmazirt d tiqbilin. Gin ɣinnaɣ kullu munn ccuruṭ n tiqburin. Asir aslam inu, mun id isaffen dranin, ar iɣ ntlkm tisaffen n tguri, Darid Bennaṣer gmatnɣ, tanmmirt. Ayyuz, ayyuz i tnaẓurt-nneɣ Lalla Faṭima, tanaẓurt, tamedyazt, taẓenẓart, lli innan iwaliwen ddrnin f lḥeqq, ɣ lḥeqq n temɣart n txejjijt ula argaz-ns. Rad naḍu a Lalla Faṭima, ur aɣ-tizim iqadda imik, rad naḍu ad aɣ-tizim lkim tiklit yaḍn.